Poème Le promenoir des deux amants. Tristan l'Hermite, 1601-1655. Auprès de cette grotte sombre, où l'on respire un air si doux, l'onde lutte avec les cailloux, et la lumière avec que l'ombre. Ces flots lassés de l'exercice, qu'ils ont fait dessus ce gravier, se reposent dans ce vivier, où mourut autrefois Narcisse. C'est un des miroirs où le faune vient voir si son teint cramoisi, depuis que l'amour l'a saisi, ne serait point devenu jaune. L'ombre de cette fleur vermeille et celle de ses joncs pendants paraissent être là-dedans, les songes de l'eau qui sommeille. Les plus aimables influences qui rajeunissent l'univers ont relevé ces tapis verts de fleurs de toutes les nuances. Dans ce bois ni dans ces montagnes, jamais chasseur ne vint encore. Si quelqu'un y sonne du corps, c'est Diane avec ses compagnes. Ce vieux chêne a des marques saintes, sans doute qui le couperait, le sang chaud en découlerait, et l'arbre pousserait des plaintes. Ce rossignol mélancolique, du souvenir de son malheur, tâche de charmer sa douleur, mettant son histoire en musique. Il reprend sa note première pour chanter d'un art sans pareil, sous ce rameau que le soleil a doré d'un trait de lumière. Sur ce frêne de tourterelles s'entretiennent de leurs tourments et font les doux appointements de leur amoureuse querelle. Un jour Vénus avec Anchise, parmi ses forces allait perdant, et deux amours en l'attendant disputaient pour une cerise. Dans toutes ces routes divines, les nymphes dansent aux chansons et donnent la grâce aux buissons de porter les fleurs sans épines. Jamais les vents ni le tonnerre n'ont troublé la paix de ces lieux, et la complaisance des cieux y sourit toujours à la terre. Crois mon conseil, chère Clymène, pour laisser arriver le soir, je te prie, allons nous asseoir sur le bord de cette fontaine. N'ois-tu pas soupirer Zéphyr, de merveille et d'amour atteint, voyant des roses sur son teint, qui ne sont pas de son empire? Sa bouche d'odeur toute pleine a soufflé sur notre chemin, mêlant un esprit de jasmin à l'ambre de ta douce haleine. Penche la tête sur cette onde, dont le cristal paraît si noir, je t'y veux faire apercevoir l'objet le plus charmant du monde. Tu ne dois pas être étonné, si vivant sous tes douces lois, j'appelle ces beaux yeux mes rois, mes astres et ma destinée. Bien que ta froideur soit extrême, si dessous l'habit d'un garçon, tu te voyais de la façon, tu mourrais d'amour pour toi-même. Vois mille amours qui se font prendre dans les filets de tes cheveux, et d'autres qui cachent leur feu dessous une si belle cendre. Cette troupe jeune et folâtre, si tu pensais la dépiter, s'irait soudain précipiter du haut de ces deux mondes albâtres. Je tremble en voyant ton visage flotter avec que mes désirs, tant que j'ai de peur que mes soupirs ne lui fassent faire naufrage. De crainte de cette aventure, ne commets pas si librement à cet infidèle élément tous les trésors de la nature. Veux-tu par un doux privilège me mettre au-dessus des humains? Fais-moi boire au creux de tes mains, si l'eau n'en dissout point la neige. Ah, je n'en peux plus, je me pâme, mon âme est prête à s'envoler. Tu viens de me faire avaler la moitié moins d'eau que de flamme. Ta bouche d'un baiser humide pourrait amortir ce grand feu. De crainte de pécher un peu, n'achève pas un homicide. J'aurais plus de bonne fortune, caressé d'un jeune soleil, que celui qui dans le sommeil reçut les faveurs de la lune. Clymène, ce baiser m'enivre, cet autre me rend tout transi. Si je ne meurs de celui-ci, je ne suis pas digne de vivre. Les Amours, 1638.